Let it bang, bang. Oke sahabat semuanya, inilah batang yang belum kita servis pruningannya. Jadi dia tampak besar di bawah ya, dan semakin ke atas dia semakin mengecil, semakin meruncing. Jadi kenapa harus kita servis? Karena biar nampak rapi dan rata nantinya batangnya. Oke, untuk hasil yang sudah kita servis, oke kita lihat ya, kita bandingkan batang yang sudah kita servis dan yang belum. Oke, kita cari dulu. Nah, ini batang yang sudah kita servis pruningannya ya. Jadi dia nampak rapi, tampak dari bawah ke atasnya itu tidak meruncing atau tidak mengecil. Jadi itulah gunanya kenapa harus kita servis. Jadi untuk para pemula yang di kebun sawit, usahakan besok kalau pruning langsung mepet aja pruningannya. Jadi tidak perlu servis ulang. Oke, kita lanjut ke servis pemruningannya. Oke, langsung kita eksekusi bosku.
servis pruningan. Oke, tonton terus video kami, jangan lupa subscribe dan like. Terima kasih.